Siema, siema, jestem Buła. Dzisiaj sobie gram kreatywa i dołączyłem do kolegi jakiś typ, w ogóle jakieś patologiczne dziecko. Wyciszyłem się teraz, żeby nie było, nie? Ale XD po prostu. Zagrałem z nim mecza i postanowiłem pójść z nim na kreatywa, także zobaczymy. Odciszam się już, może będzie coś mówił. Halo, halo? Halo, no bambolo, dawaj tego 1 na 1, a nie, kurde. Jesteś bambolem. Tak? Nie umiem grać w tą grę. Dobra. No dawaj bambiku 1 na 1, a nie siedzisz w tej bazie jebany. Bambik. Jezus, jesteś bambikiem, nie umiem grać. Okej. Nieodgrzany jestem i co? A ty grasz 24 godziny. No i co? No i no grasz byś tą grę i nie grasz i nie wychodzisz na dwór. Łatwo, jakiś router. Ja... Ej, chłopie, No i ile co ty się masz lat? trafi? Co cię to obchodzi? Ale ja się tylko pytam, ile masz lat. Nie twoja sprawa. Ja uciekam, bambolu, no walcz. No ale... A jak się nazywasz chociaż? Nie umiesz czytaśniku? O Jezus, chłopie. No posiadł, a nie. Powiedz, ile Lepiej masz ten lat, huk w proszę. gruncie. Powiedz, proszę, ile masz Nie lat. siedzi na tym huk w gruncie. No co chcesz? Co ty chcesz? Łatwo! Jaki bambik, robię go na easy. Jezus, jaki bambik, musi zabijać kolegów, bo nie umie. Jezus, walisz z tej pompy, one tapy jak dzieciak. Okej, a powiesz, Kajcie, ile masz lat? Łatwo! No nie interesuj się. Jestem starszy od ciebie. Skoro tak mówisz, tak będzie. Chodź tutaj. No to kolapsujesz dzieciaku najgorszy. Nie, taki bambik, nie umie grać. To chodź na 1 na 1, a nie. Okej, chodź. Możemy pójść. Jezus, zachowujesz się jak jakiś dzieciak opętany. No daj jakąś mapę 1 na 1. Wybieraj bambiku, tak cię porobię. Okej. Chciałbyś, nie? Co? A ja widzisz mi gifta? Nie. No, sorry, nie, no ale wyślij mi gifta. Nie. Dlaczego? No bo tak. To miało być 1 na 1, a nie 3 na 3. No to wybierz mapę, skoro wiesz lepiej. Albo po prostu chodź. No to chodź na Ewelę. Ale Ewela to... Ewela najlepsza. Co ty? Chłopie. No dobra, bambiku, to wybiorę inną. Nie no dobra, dawaj tą Ewelę. Niech ci będzie. Nie, żartowałem, chcę inną. No, Eweli by się porobił jak chce. A kto ci wysłał ten kilo? Nie interesuj się. Tifu. Tifu? O kurde. Mój tata to Tifu, a moja mama to Ninja.
okej. To Piku jest dlaczego nie? bogaty, a nie Bambiku od ciebie, jesteś biedakiem. No, to jest mapa. A nie jakieś kurde 3x3 Bambiku. I porobię cię. Okej. Jeszcze Otwórz mi skrzynkę. No nie mogę. No chodź, idziemy. Co ty sobie reprezentujesz? Chodź tutaj, Ja chodź nie tutaj. wiem. Chodź tutaj. No gdzie ty chcesz iść, Bambiku? No chciałeś 1 na 1, także. Ja decyduję o zasadach. 2 w górę, Bambiku. Jezus, i byś ty blokował te gówna. Graj normalnie, a nie jakieś blokady robisz. Nie mogę wskoczyć. No to jest, Bambiku! Jezus, Bambik! Jezus! Co jest? Dobra, chłopie. Ale powiedz chociaż ile masz lat, proszę. Wyślę ci gifta, jak tu powiesz. No dobra, ja mam 8. Żartowałem, lecisz na ty. Elo!